Itu berjalannya waktu. Ya, gerakan latihan pun tidak bisa instan. Berjalan waktu secara bertahap bisa. Yang penting ini tertarik. Yuk kita semua coba. Semua pinggang. Ini saja boleh. Ya. Nanti lama-lama bisa sampai ke bawah. Ke bawah pun bertahap ya. Lebih baik arahkan ke tempat jinjit saja. Baru jongkok. Tidak boleh letak diangkat tinggi-tinggi, itu maksudnya. Nah, tidak boleh. Coba tekan. Ikuti hitungan. Yuk kita semua mulai. Perhatikan, seperti sini, cuk sandi kita, kanan kiri, terasa, kemeng, itu betul. Jadi ababa guru kita seringkali mengingatkan jari kaki acungan, jangan diremehkan. Ada tegangan, ada listrik, ada stroke, timbul panas, kemeng. Anus dibuat, ini kunci dulu, jangan dilepas. Anus dibuat dalam posisi tahan, dikuatkan, empet tahan, bukan empet los. Waktu jinjit anus ditarik, waktu turun tahan, anusnya yang ditahan, empet tahan, tarik tahan. Ya, Pak ya. Ya, langsung. Bersamaan jinjit anusnya ditarik, waktu turun anusnya tahan, tarik lagi tahan, napas bebas. Sama empetnya yang 100 hitungan sama yang 300 jinjitan itu sama, masih diolahragakan tetapi tidak ngotot, bukan untuk diam ya, diolahragakan ya, jadi reaksinya bisa dirasakan. Cuma empet anus saja ya, yang menggigil bisa diatasi, empet saja. Demam pun bisa diatasi tanpa obat, tanpa alat, tanpa biaya. Karena dengan empet saja timbul panas yang tidak tampak panasnya, yang tampak keringat. Cuma empet saja sudah bisa berkeringat kalau betul teknik gerakannya. Kalau yang belum bisa, latih seseringnya, sebanyak-banyaknya. Posisi duduk, berdiri, berbaring silahkan, waktunya pun bisa dicicil. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mungkin yang baru masih belum bisa empatnya. Ya, kadang-kadang ada yang mengeluh, ibu kaki saya kok sakit. Ya itu jangan terlalu ngotot. Kalau ngotot ya sakit perjalanan kaki. Makanya empatnya itu latih seseringnya. Dan empet sekarang tahan. Kalau tadi digerakkan, diolahragakan, sekarang empet tahan. Ya, pantat jangan ditegakkan, cuma lubang dulu saja. Sekarang tangan, jari-jari dijaringkan, dilipat, tekan ke atas. Tekan, bukan asal ditekan. Antara rambut dan dahi, dekat tetapi tidak nempel, bukan di ubun-ubun, tapi antara rambut dan dahi. Jarikan, acungkan, tegang, jangan dilepas. Reaksinya kemeng. Lama-lama lutut kita juga kemeng.